Marhaban ya syahrul Ramadan ya syahrul siyam. Marhaban ya syahrul Ramadan ya syahrul siyam. Selamat datang Ramadan, bulan penuh ampunan. Selamat datang Ramadan, bulan penuh ganjaran. Bandi Panji. Mari kita menyambut dengan hati gembira. Mari kita menyambut dengan hati bahagia. Marhaban ya syahrul Ramadan ya syahrul siyam. Marhaban ya syahrul Ramadan ya syahrul siyam. الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم. من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا مرسلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه. وتتجلي بالأنوار والرؤوس والرؤوس بعدد النفس والنفوس فهم لا يرجعون. يا قدوس يا قدوس يا قدوس يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبجاه الحبيب عبد الله بن أبو بكر العيدروس صلى الله. Lah, nah, itulah kelebihan buhan pian dibanding kami guru kelas. Selamat melaksanakan KKG ini. Semoga setiap langkah Bapak Ibu menjadi amal jariah yang tidak putus-putusnya. Sekian sambutan dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat sehat sehingga kita bisa berkumpul di SDN Sungai Champa 2 ini yang insya Allah berkah. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada uswatun hasanah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Selamat datang di SDN Sungai Champa 2. Nah, tatamu pulang nah. Nah, kita di mana pun berada lah, kalau perintah atasan siap kita lah melaksanakan, karena kita hakuni sudah keuntungan ini sabarataan lah. Masker gunakan penentuan siswa. Tes, tes, tes. Nanti Bapak Ibu dihadapkan dengan suatu penilaian di akhir semester, yang mana penilaian itu menentukan naik tidaknya kelas peserta didik kita. Nah, jadi untuk awal-awal ini ulun minta Bapak Ibu penilaiannya itu dipersiapkan. Bila setiap akhir pokok bahasan bab itu diadakan penilaian. Selain kita penilaian setiap kita turun, nah, setiap kita masuk di kelas. Nah, jadi mulai ini pian mengumpulkan nilai-nilai sudah, ini sudah 1 bulan lebih, 1 bulan lebih di bulan Februari sudah awal. Artinya kemarin kita di awal, di pertengahan Januari turun, ini sudah di pertengahan Februari, 1 bulan. Harus ada nilai yang Bapak Ibu masukkan sudah. Nah, jadi nilai itu jangan sampai kada diisi, keluarkan. Nilainya ini pian harus membuatnya dua. Nah, kemarin itu sudah ulun jelaskan ada nilai pengetahuan, nilai keterampilan. Nah, jadi itu untuk persiapan bulan Ramadan, karena insya Allah kita sebentar lagi memasuki bulan Ramadan, itu pasti. Ulun kemarin itu ada ulun menelpon Bapak Majid Pendidikan, tapi belum ada edarannya, Bapak Ibu. Itu bulan puasa turunan ya. Nah, turunan. Jadi setelah pelaksanaan pesantren Ramadan kena, Bu, 3 hari itu belajar seperti biasa. Nah, turunan diisi kegiatan keagamaan dulu, baru kegiatan pembelajaran. Jadi bulan Ramadan ini adalah suatu menambah nilai anak-anak di segi keagamaannya banyak. Jadi di situ. Buku keagamaan dipersiapkan di bulan Ramadan. Karena hari Sabtu sadang sudah dibagiakan. Sabtu sudah hari Kamis, Jumat siapakan sudah bukunya. Kita harus libur Senin, Selasa libur, Rabu, Kamis puasaan. Nah, jadi siapakan mulai wahini buku kegiatan keagamaan handak dibagiakan. Handak dibagian di kelas berapa, itu sesuai ketentuan pian aja. Handak kelas 3, kelas 5, sampai itu disiapkan mulai wahini. Amun belum memprint, sadang disiapkan. Sabtu itu paling lambat sudah siapakan bagi buku. Siap. Sudah dibagi, alhamdulillah. Oh, masya Allah, alhamdulillah. Nah, ya, satu setengah lah pengisian. Nah, oke, kada apa, bagus saja. Jadi inya termotivasi untuk melihat kegiatan keagamaan, kan di situ ada sholat, puasa. Nah, dicatat. Nah, dicatat. Nah, kalau umpamanya tarawihnya, nah itu dicatat oleh peserta didik kita. Jadi buku itu bukannya dibagiakan aja, imbah tuh hilang baik. Buku itu nanti dikembali diwanti-wanti. Jangan sampai kegiatan pian itu seremonialnya aja. Ujung sudah, nah sudah, artinya harus dikembalikan lawan pian. Pian lihati lagi tulisan kelas 1 tadi pian bagi kelas 1 siapa, itu adalah bahan dari nilai keterampilan. Nah, tambahan nilai keagamaan, inya rajin puasa berapa persen puasanya, inya mengaji berapa persen, dijumlahkan itu. Nah, itu masukkan semuanya itu dinilai keterampilan, dikumpul. Nah, itu pang susah-susah enaknya tuh guru agama. Nah, paling nyaman apa, Rizky? Membagiakan tuh, menilai hitungan murid bulannya 200, 200 tuh. Yang semua, nah, munnya murid dikit kada apa-apa aja. Amun muridnya banyak, pian siasati handak kelas 3 kah, handak kelas 4 kah, soalnya itu kena dari pian pulang dibulikakan. Pian menilai, jangan sampai buku itu ya kan, kada apa-apa lagi. Nah, karena kakak inya, oh, ibu jua jar, kada ibu jua. Nah, jadi dipilih lagi, dipesani sampai hilang, rapi, dijaga. Nah, itu dipesani lawan kakanakan. Itu nilai. Makanya untuk yang bawah karena untuk menilai kakanakan ini tidak hanya nilai pengetahuan, tapi juga ada nilai keterampilannya tadi, nah, tambahan. Anak nang kada bisa pengetahuan, tapi keterampilannya bagus, dia penyembahyang, dia lancar, bagus bacaannya, itu menambah nilainya kekurangan di pengetahuan tadi. Jadi jangan sampai kena ditanyai, nah, kenapa nih inya pacangan kada naik nih, kenapa ya memberi nilai tinggi? Nah, jadi memang agama ini harus KKTP-nya itu di atas 70, Bu ai. Nah, jadi kada boleh di bawah 10. Karena apa? Karena melihat agama non muslim aja, Bu ai, nya memberi nilai tinggi padahal anak pintar. Nah, kita orang Islam, anak Islam, kita memberi nilai rendah. Nah, sedangkan, nah, itu kan non muslim rata-rata 10, agama dari 10. Kada tahu, ada, ada. Nah, nyata-nyata kita beri dua kali seminggu masuk, masuk. Nilai 50, 60. Nah, itu. Itu jangan sampai maanuakan, karena ini bisa sudah syahadat, dia sudah Islam sudah. Nah, itu. Jadi jangan sampai makanya orang wali kelas manakuni, agamanya memberi nilai tinggi, padahal inya tuh pintar, padahal inya pacangan kada ini. Ya. Nah, jadi ada empat nilai pengetahuan, nilai keterampilan, nilai spiritual, nilai sosial. Spiritual itu apa? Ya, agamanya tadi. Sholatnya rajin, mengaji bisa, baca-bacaannya bagus, sosialnya apa? Suruh pamaun, bantuan datang sekolahan. Nah, itu juga termasuk penilaian bagi guru PAI. Nah, jadi itu pesan Ramadan itu Bapak Ibu persiapkan juga apa? Yang pertama, acaranya ada hari pertama apa, dan ini kayak dibicarakan di waktu rapat dengan kepala sekolah dan dewan guru. Artinya kita kerja sama, bukan hanya guru pendidikan agama, kita gawi bersama. Nah, berjadwal hari Senin agama asal siapa yang mendampingi, hari Selasa guru agama siapa yang mendampingi. Jadi kegiatan ini tidak hanya diserahkan dengan guru PAI semata, bersama-sama mengerjakannya untuk kegiatan pesantren Ramadan ini, Bapak Ibu lah, sampai lawan kepala sekolah. Nah, jadi untuk kegiatan pesantren Ramadan, minta untuk dilakukan bersama-sama. Jangan difokuskan dengan guru agama hanya. Yang lain kada, ini kada mau pati, kada berhadir. Nah, jadi semuanya bekerja sama untuk meningkatkan keimanan peserta didik di bulan Ramadan. Jadi kegiatannya Ibu itu, Bapak Ibu, pian atur aja. Pertama itu umpamanya pembukaan. Karena pesantren Ramadan itu kegiatan, Bu, pembukaan, makan dengan guru-guru siswa, lalu pembacaan surah-surah pendek, amaliyah Ramadan, umpamanya tausiah, mengiau urang boleh hari pertama. Hari kedua umpamanya apalagi, kegiatan-kegiatannya lomba kah, boleh Ibu melaksanakan lomba-lomba. Nah, itu perlu dibicarakan dengan kepala sekolah. Lomba dan sekolah aja, lomba umpamanya inya di sana lomba kaligrafi supaya jangan pina banar. Nah, lomba mewarna untuk kelas satu, terus untuk kelas seterusnya mengolah kaligrafi bisa. Nah, jadi lomba-lomba atau umpamanya lomba tanya jawab langsung siapa yang dapat ya. Nah, jadi di sini perlu ada itu tadi dibicara dengan kepala sekolah. Biar kepala sekolah ada siapa untuk handak bapantun kah, terserah aja. Nah, tapi kita sedekah di Ramadan itu kalau ganda hanya jadi guru pokoknya makan nang murah lagi suka banar. Nah, jadi jangan susah. Nah, salah. Yang inya di rumah apa kah saputang menonton drama tuh lah kakanakan. Guringannya atau pian kena pemutaran video kah? Nah, kisah Nabi dan apa Nabi nama nang handak. Wahini sudah YouTube tuh tinggal mendownload oleh Sumi. Nah, anu YouTube-nya pina handak talawas kisah Nabi Muhammad dari masa kecil sampai beliau diangkat, tahu kisah Nabi Adam, nang pina tahu ini setiap sekolah sudah ada di sini nah. Pasti dah setiap sekolah di ujung-ujung sudah di sini. Pemerintah sudah menyediakan ini untuk mencerdaskan peserta didik kita. Gunakan manfaatkan ini. Jangan ini betukupan hanya di sekolahan, keselimutnya. Nyalain, Pak. Gunakan. Pak, nyalain. Nah, karena bila inya kada dipakai, kada diberi orang lagi. Apa jadi ditambahi lagi nih kena? Pak, nah, nyalain itu biar terang. Iya. Nyalain biar terang. Jadi ini digunakan, pian download, kisahkan di situ sambil melihatan berataan 2-3 jam di situ, tekan di situ nyana sambil barabahan kah. Nah, itu lalu setelah itu kita tanya jawab. Nah, itu namanya metode pembelajaran video conference. Ngarannya Bapak Ibu ai. Itu metode, suatu metode pembelajaran jua, pemutaran video lalu tanya jawab. Bila nang bisa menjawab diberi hadiah, nah itu lekas tuh. Barang sehari itu lima buting hadiah yang dibawa. Nah, jadi itu untuk memotivasi kakanakan kada tarasa jam 12 bukan sudah. Nah, jadi untuk bulan Ramadan ini waktunya juga Bu ai kada nang kaya kita lagi nang full sampai jam 1, kada, disesuaikan aja. Anak mulai jam 9 kah, jam 12, jam 8, jam 11 bulikan. Nah, artinya waktunya tuh fleksibel aja, diserahkan ke sekolah masing-masing. Jadi yang nyata dulu, pelaksanaan kegiatan pesantren Ramadan itu harus dilaksanakan di sekolah masing-masing. Waktunya minimal 3 hari. Pian handak 10 hari ya Bapak? Nah, pian jadi, oh iya, 3 hari, nah itu. Lalu dilanjutkan dengan kegiatan pembelajaran. Nah, jadi itu. Nah, karena ada sekolah pian ada bulan non muslim. Nah, itu kayapa non muslim itu kita kada boleh jua inya meliburakan, boleh aja inya ke sekolahan jua Bu ai. Ini non muslim diliburkan, jangan, suruh aja inya ke sekolahan, dikumpulkan di suatu ruangan. Nah, situ inya dilajari, dilajari lain pelajaran agama. Dilajari umpamanya pelajaran, umpamanya berhitung, membaca, literasi. Jadi tidak ada libur walaupun non muslim. Nah, ada yang betakun semalam karena ada di satu sekolah itu non muslimnya mencapai 20-an. Di SDN Simpang Nungki itu kan samping sawitan perusahaan. Nah, itu perusahaan masuk ke sana. Ada yang sampai 20. Jadi mau diliburakan kalau kasihannya. Nah, jadi diturunakan jua kena di bergantian salah satu seorang, salah satu guru untuk mendampingi yang non muslim tersebut, diberi mata pelajaran jua. Yang lainnya pelaksanaan kegiatan pesantren Ramadan. bentuknya. Mungkin kena kita mintanya kena di dalam ruangan aja lawan kerjasama lawan kecamatan. Jadi ulun terpikir bahwa ada bagusnya di kemudian harinya kena kita menjual dari atas nama Guru Pai agar kita tuh bisi kas dari hasil penjualan kita. Misalkan buku Ramadan nih, ya kalau bulan. Nah, ini buku Ramadan. Nah, lawan jua inggih itu kalau jadi buku Ramadan itu kan ada yang tujuh kali itu apa? Sholat lah. Inggih, nah, kalaunya ulun di SDN Pindahan Baru itu, ulun Pantai Satu bulah, kami manukar buku KI yang dijual oleh ibu pengawas, Ibu Susi. Nah, jadi itu tuh kikira sudah mencakupiakan di apa, masalah sholat inya. Nah, jadi bubuhan kita ini mungkin masalah puasanya aja lagi menilaikan anaknya. Nah, supaya ada kita tuh keterlibatan antara kita lawan wali kelasnya dan orang tuanya. Ya lah. Nah, kira-kira kalaunya menurut ulun dari panderan-panderan yang sudah-sudah gitu nah, bahwa ada sebagian orang yang memikirkan apabila kita menjulung satu buku, ya lah, satu jurnal, itu dikira aja bukunya tuh bisa aja didustainya aja, ya lah, didustainya aja. Nah, ya kakanakan tuh pasti HP. Nah, jadi ulun olah Google Form, bentuknya Google Form. Jadi setiap hari bubuhan kakanakan tuh maisi puasanya, sholatnya, mengajinya sampai mana. Bahkan di situ bisa aja bubuhan pian handak supaya inya tuh bujur ngaji kah kada. Kawa aja di situ diselipkan, diupload video inya ngaji. Nah, itu tuh. Tapi ulun yakin mungkin kita masih banyak yang belum bisa mencapai ke situ dikarenakan kebanyakan internet pang dulu alasannya. Yang kedua pulang, HP. Cara membikin yang itu pun ulun pun sampai 2 mingguan hanyar tuntung beolah nang itu. Nah, oke. Jadi wayah ini kakanakan tuh pakai yang itu, tetapi kita lebih bagusnya buka ke jurnal aja pulang supaya ada tadi penjualan tuh tadi atas nama kita Rantau Badau. Nah, Sip. Tepuk kalau kita tangan. Kawa kena ke empat kecamatan, ya Allah, bulah lumayan ada duit supaya kita tuh kada lagi bepintaan lawan guru-guru kelas. Kelas. Oke. Paling memangnya meminta jua bulah sedikitnya, Bu Haji lah. Nggih, supaya jangan anu banar. Masalahnya kita nih full kegiatan, diminta semalam ibu anu pang, Pak Haji Jumaidil, Bang, sidin anu, sidin jangan dianu aja, sidin mulai Islam menonjol nih, misalkan nih, disiplin dan tanggung jawab pengendalian diri dan sikap, ini tema materinya. Jadi di sini mengatur waktu menaati, ini gasan bubuhan guru umum. Memang ini kelihatannya kayak umum, tapi ada kaitannya lawan keagamaan. Ya lah. Nah, itu. Ini contohnya aja lah. Aja bubuhan pian lihai aja pada dulu. Yang nomor hari kedua, nah ini bisa jadi ya lah, jujur sekolah dan ramah, kejujuran hidup, toleransi dan empati. Nah, ini peduli lingkungan, kemandirian. Nah, ini. Nah, jadi kalau yang ini bapak ibu, ibu-ibu, Bapaknya sama. Bapaknya ulun aja. Jadi kalau yang ini, ini kawa kita masukkan ke itu yang masalah sumbangan-sumbangan itu, Pak. Ya, sedekah, bukannya ke sini, Bu. Nah, lain ya, nih, nih. Dan peduli sesamanya. Nah, ini bukannya ke sedekah. Nih. Tanya yang ini, kalau anu, peduli lingkungan nih, kawa masuk ke masalah Al-Quran. Nah, masalah kayak apa sebelum mengaji, bersihkan diri, macamnya tuh. Nah, jadi ada dikaitakan. Nah, jadi setiap harinya mungkin kita bakal kena maanuakan materinya, menambahkan materi gasan kakanakan, karena kalaunya kita kegiatan tuh inya lepas tarus, bisa inya cepat uyuh, ya lah. Nah, jadi ada baiknya tuh kita tuh harus memonitoringinya setiap saat gitu nah. Jadi inya tuh imbah pengajian kalau ceramah, Bacaramah nang ini nih, anu, apa, kawan di kelasnya maanuakan nang ini nih, ya kalo. Imbah tu hanyar kena kita, apa, kegiatan yang lainnya supaya inya kada boring aja. Dan ulun kada tahu lagi nih, tergantung sekolahan masing-masing. Kalau kita tuh waktu pesantren Ramadannya kira berapa, Bu? 3 hari itu jamnya, Bu, kira merokok nah. Apa aja nih, kalau yang ini kan kada mungkin tuntung sehari, ya lah, napa saja. Kita anggap tadi wali kelas tadi seperempat jam, seperempat jam, setengah jam sudah, tambah kita pulang ceramah, ya lah, setengah jam, pasti kita tuh setengah jam. Kayak ulun aja rancak ceramah tuh ada nang Jumat Takwa tuh, Bu ai, sampai 8.30, Bu ai, sahayal, Bu ai, kecuali hari panas aja sadar. Oh, nasihat kah? Papadahan, ya kayak itu. Dia punya ceramah tuh, Bu ai, kayak itu, Bu ai, kalau nya tausiah berbeda, ya lah. Kalau nya ceramah tuh yang madahi urang. Heeh. Oh iya. Nah, berarti giliran lah. Nah, itu nang bagusnya padahal, Bu, lah. Heeh, semuanya. Iya, giliran. Iya. Harus bisa berceramah. Pembukaannya dengan cara ice breakingnya, ice breakingnya terserah bubuhan pian. Ini persyaratan masuk di materinya lah, bukan masuk di kegiatan. Kalau ada kegiatannya kayak tadi, jadi Fatma, ngaji sholat duha, sholat duha, sholawatan macam-macam tuh tadi, bacaan Ramadan tadi 1 sampai 10 sampai selanjutnya. Nah, ini hanyar kan materi, materi kan hanyar bubuhan pian olah kegiatannya. Karena dilihat waktu itu lah sampai jam 11 atau 11.30 aja atau sampai jam 12. Jadi supaya kekanakan tuh nyaman, ya, baik bubuhan pian lawas aja ceramah. Heeh, supaya kada karasaan. Atau bermain. Masalahnya pian punya kegiatan, pian kalau pina lepas, pian tentang keistimewaan bulan Ramadan, guru menjelaskan secara sederhana nih, nih sampai sini. Imbahnya, kegiatan kedua pulang guru memimpin tadarus. Nah, mulai juz 30 awal Amma Yatasa'alun sampai, apa tuh? Naik, naik. Kenapa jadi ulun paling? Jadi kada ada alasan untuk alasan haid, Pak, jar. Kada kawa bacaan, turun ulun. Karena itu bukannya kewiridan. Ya kalau lain baca Al-Quran, itu wiridan jadinya. Nah, lain misalkan baca ya kalau jadi turun sini ulun supaya inya tuh turun berataan. Kenapa alasan tarus pian haid ya haid ya kalau. Jadi ulun paling jadi Al-Fatihah, An-Nas sampai anu. Nah, supaya anu nih ulun nih ini surah pendek nih tadi dari awalnya pas kita baca. Nah, 25 menit imbah tuntung nang itu tuh hanyar menyampaikan perasaan tadarus. Nah, jadi kita bikin anu apa namanya? Di kegiatan pertama bikin itu apa poster modelnya kita menukar tiga lambar apa itu karton ya lah, karton yang umpamanya warnanya hari ini warna kuning, warna biru, warna pink. Hari pertama tadi warna kuning ya lah, lebih termotivasi jadinya. Nah, itu nang ulun pelajari dari anu pondok apa nih pondok ya sekolah SD apa namanya tuh di tinggi jua. Tinggi. Oke, kalau nya anak kena ulun hubungkan tentang pahala baca Al-Quran. Wah, ini kalau nya sudah guru maanuakan ini panjang lebar nih ya Allah, motivasi Al-Quran ya Allah. Wah, banyak tuh Al-Mahir bil Quran, macam-macam dalilnya ya Allah. Imbah tu hari kedua ibadah, ibadah salat dan akhlak ini materinya ulang lah. Salam doa pembuka murajaah hafalan. Nah, jadi murajaah ini tadi, kalau yang tadi itu kan kita bacanya dari ulun. Nah, oleh kalau ulun tadi dari surah An-Naba turun ke bawah, kalau yang ini ulun dari bawah pulang naik ke atas. Nah, jadi dari Al-Fatihah sampai ke atas pulang tadi sampai ke Ad-Duha. Nah, ini sebujur sampai ke Ad-Duha. Imbahnya melaksanakan sholat tertib nah, ya lah. Kayak jadi ibu tadi ya lah. Guru menjelaskan pentingnya sholat. Nah, supaya apa? Di sini nih nang kita tanamakan tuh bukan cara sholatnya, cara anunya aja akhlak, akhlak apa? Kemauan. Kita tuh harus sholat kayak apa aturannya, jangan bepanderan, jangan begepakan, itu aja yang kita tanamakan. Nah, baru simulasi gerakan sholat nih tanpa praktek penuh. Nah, ini maksudnya lobet. Kayak ini batal, kayak ini batal, itu aja kada usah full berataan. Soalnya full berataan, kayaknya tuh waktunya tepat. Nah, oke. Karena waktu kita sedikit aja. Kemudian di sini nih akhlak terpuji dalam kehidupan sehari-hari. Nah, ini nih guru kelasnya aja lah. Kaya apa, kaya apa, kaya apanya. Jadi terserah bubuhan sidin aja nang menyampaikan. Refleksi harian, refleksi hariannya disebutkan akhlak yang akan diamalkan. Nah, ini perasa ulun terlalu berat pang ya lah, guru wali kelasnya. Kemudian yang terakhir, hari ketiga menyiapkan siswa untuk praktik Ramadan. Nah, di sini nih bisa ujar ibu tadi modelannya tuh kayak menggambar kah, gula mewarna tadi kaligrafi kah. Nah, ini terserah bubuhan pian. Oke, yang penting di hari ketiga ini kegiatan nang rami. Nggih, lomba-lomba kah. Kalanya bu ulun lihat di sekolahan-sekolahan lain, lombanya tuh ada nang setelah anu, setelah salat asar. Nggih, saja buka bersama. Nggih. Di hari terakhir. Terserah kita aja, kalanya ulun gurunya tuh rata-rata jauh-jauh pang. Nggih, kayak budaya tentang berbagi. Nah, ini nih wali kelasnya aja atau yang lainnya, guru menjelaskan makna sedekah dan infak. Jadi tepung berarti lah kegiatan dua lawan kegiatan tiga lah di atas. Membiasakan doa dan adab Islami. Nah, ini nih maksudnya yang di sini nih, Bu ai, ulun nih dapat ide ini dari Guru Lukman. Jadi kan doa yang ini nih di hadapan wali kelas berataan. Nah, kayak Robbis Sahli, Robbis ini kehendak ulun nih kalanya menghafal lawan ini nih, ini nih model kayak ada buku penilaian kayak jar ibu tuh tadi, ya kalo. Jadi di situ tuh kada hanya anak menggambar, mewarna, di situ tuh kita tuh menyuruh kekanakan nyetor supaya inya anu tuh, tapi ini kan jangan dibukakan ke yang ke umum lah, khususan ke bulan Ramadan aja. Nah, kayak misalkan niat puasa hafal kada inya, doa apa, imbah makan, imbah makan, imbah buka puasa. Buka puasa. Nah, itu pang nang dibukakan tuh tadi, sahur kayak apa, imbah tuh niat puasa pas kah, kada kah, ya. Oke. Hanya pesan motivasi akhir pesantren. Nah, pesan supaya apa, supaya apa, terserah bubuhan pian aja ya kalo. Nah, tapi ulun lebih condong tuh kegiatan ini pang lah, supaya doa-doa yang ini aja ya. Perkenalkan doa-doa harian ini tadi supaya kawa selajuran menagur wali kelasnya ya kalo. Nah, itu aja pang, supaya nang Menuju berkah-Mu, ya Allah, kutemukan cahaya di tiap doa. Bimbing aku dalam jalan-Mu, agar hidupku penuh syukur selalu. Menuju berkah-Mu, ya Allah, kutinggalkan segala salah. Jadikan aku hamba yang setia, setia pada jalan-Mu.